Tere! Minu nimi on Georg Jääsär ja üritan teile teha selgeks sellise programmi nagu 3D Maxim. Väljanägemiselt on ta küll alguses väga keeruline. Tegelikkuses on 3D Max suhteliselt loogiline ja lihtne kasutajasõbralik programm. Kuhu me lõpuks välja tahame jõuda? Mina kasutan 3D Maxi studiot interiöri ja eksteriöri arhitektuuri visualiseerimiseks. Ja tahaks õpetada teid seda tegema nädala kahega. Saate selgeks põhilised alused, kuidas visualiseerida interiöri ja eksteriöri. 90% firmadest, kes tegelevad sellega, kasutavad just 3D Maxi. Kuna 3D Max võimaldab suhteliselt kõrge kvaliteedilise fotorealismiga fotosi välja anda. Plus on võimalik teha ka interiöri animatsioone, mis annavad kliendile suhteliselt hea ülevaate oma ostetavast või siis renditavast pinnast või hoonest või toast või... Millega me siis alustame? Alustame sellega, mida me siis näeme. 3D Maxi Studio töölaud. Mida see endast kujutab? Kõigepealt vaatame järgi, kuidas on võimalik häälestada 3D Maxi. Ja mida mina siin oluliseks pean. Igatahes alguses, kui teeme 3D Maxi studio lahti, siis alati tuleb see häälestusprotsess läbi käia. Nii, peale installeerimist. Valime välja sellise ülevalt menüüs nagu Customize. Teen selle lahti. Ja on selline asi nagu Unit Setup. Üks oluline asi. Siin on tavaliselt olemas vaikimisi tõenäoliselt Ameerika süsteem. Mina valin välja internationaalse ja siin võtan välja generic unitse asemel meetriks. Ja siis sõltuvalt oma tööst, seda on võimalik tööajal ka vahetada, kui mõõtkavad on teised. Mina olen valinud siin näiteks sentimeetrit ja valin siis sellega OK. Sellega on meil mõõtkavad paigas. Järgmiseks. Customize, lahti, võtame lahti preferentsi. Nii, põhiline general, mida mina siin olen muutnud, on see sama tagasivõtte arv. Tööde tagasivõtte, et ma saaksin oma tööd tagasi, öösõnaga muudatusi tagasi võtta. Tavaliselt on ta siin 20, aga mina olen valinud 220 või siis 200. Kuna suurte tööde puhul vahest on vaja päris palju tagasi võtta, et algsellele tasemele, mida et saad muuta. Järgmine asi, mis on oluline, mida mina olen tavaliselt alati muutnud, on võtan lahti files ja siin on alati auto backup enable on olemas ees linnuke. Mina olen sellel ära võtnud. Küsite miks, et auto see nagu soovitatakse Wordis või Excelis, et ta automaatselt saveiks sul iga 50 minuti tagant. Aga oletame, et ta hakkab mul iga 5 minutiga salvestama minu töid. Mis siis juhtub? Kui on seenid väiksed, see nagu ei mõjuta minu tööd. Aga kui seenid tulevad suured, polygone on palju, siis ühe seeni salvestamine võib võtta kuni 5 või enam minutit. Selle ajaga ma tööd teha ei saa ja see pidurdab oluliselt minu tööviljakust. Kasutan ise klahve kontrol S, vastavalt sellele teen siis salvestused käsitsi Ctrl S, kiirklahvidega Ctrl S, sest kui ma ise salvestan, siis ma tean, millal mul on see vahe, mida ma võin oodata 5 minutit ja teha väikse kohvi. Aga kui ta mul iga oma suva järgi hakkab salvestama, siis mul võib tööprotsessis probleeme tekkida. Nii siis järgmisena, mida me siis siin näeme. Üleval on menüüriba, me näeme. Menüüriba paljud asjad tulevad, dubleeritakse ka siin. Ühesõnaga olulised, mida me tööks kasutame, on see nuppude rida siin. Paremal pool asuv menüüriba ja see on ülimalt oluline. Ja kasutame ka siin all olevat
väikest sellist riba. Nii, üks asi oluline on veel ka siin all olev koordinaatide teljestiku täised. Väga oluline suhtes. Nii, seda esialgu me ei kasuta, see on animeerimiseks. Animeerimist me hetkel ei käsitle. Otse sama, siin on animeerimine, kõik see, seda meil vaja ei lähe. Nii siis, kui me oleme nüüd seda avanud, on meil nimetatud viewport. Ja viewportist me näeme nelja erinevat akent. Paljud ütlevad, oh, ma töötan siin kolmest, ma panen siin endale kaks seda akent töösse. Ei, ei ja veel kord ei. Sest kui te teete siin mingisuguse objekti ja teete siin tööd, see on suhteliselt väikene ja teil oleks väga ebamugav tööd teha. Mina teen tööd ja tõenäoliselt ka paljud teised professionaalid teevad tööd ainult ühes aknas. No ja ütleme, praegu avame akna perspektiiv ehk kiirklahvidega, mida ma saan ka siit alt vajutada. Otsin samas. Maksimase viewport tuble, vajutad kiirklahvi alt ja tuubel V, kui leida siit see pisikene nupukene üles ei vajutada. Aktiivne viewporti aken on meil tähistatud kollase kuldse raamiga. Hetkel on meil aktiivne perspektiivi vaade. Vajutame siis kiirklahvi alt ja V ja sellega tuleb siis ette meil põhiline suur perspektiiv vaade, kus me saame siis rahulikult tööd teha. Nii. Okei. Nüüd läheme edasi sellise asjaga nagu ülemised menüünupud. Mis on meile siin oluline? Üks näiteks on olemas selline nagu asi nagu select objekt. Selekteerime objekti ära. Kiirklahviga lihtsalt Q. Vajutame selle. Siis nii veel üks objekti selle eraldamise või selekteerimise vahend on select by name, nime järgi selekteerimine, vajutad selle alla ja siis tulevad ette sul objektid, mis on vastavalt siis millised objekti siis nime järgi on võimalik siis vaadata. Siit on võimalik siis valida mingi kindel objekt ja selle peale siis ütleme, vaatame siis mingisuguse geosfääri näiteks ja okei ja meil on eraldatud geosfäär, et kui on neid palju siis ja pandud õigete ilusate nimedega, mille siis te leiate kiiresti üles oma objekti ei pea siin mööda välja siin ringi ajama ja otsima. Järgmine, selekteerida objekti ja liigutada ja select and move, see on kiirklahv tuubel V. Järgmine, mis meil siin oluline on, pöörata keeles select and rotate kiirklahv E. Ja select and uniform skaala ehk mastabeerida ehk suuremaks väiksemaks teha objekte, see on siis R. Kõik on ühes reas, lihtne kasutada, leida üles ja neid on lihtne meeles pidada. Üks väga need olulised asjad, mida meil peame siis jälgima. Nii, mis siis veel siin ülemiselt võiks öelda? Ülemil on olemas veel nõnda nimelt selekteerimiseks filtrid. Vastavalt siis, millist objekti meil on vaja selekteerida. Kui meil on vajutatud geomeetri peale, siis kõik objektid, nõnda nimetatud geomeetrilised objektid, võimalik välja selekteerida ehk eraldada. Jäävad välja kaamerad, valgustid ja muud sõirased. Või siis võtame valgustid, kui meil vaja selekteerida, ütleme 10 valgustit, võtame siis 10 valgustit ja geomeetrilised objektid jäävad puutumata, nii et suhteliselt mugav. Või siis on veel kaamerad võimalik siis eraldi välja valida. Nii. Või siis kõik. Nii, mis veel olulist vaatame? Üks asi, mis on, mida ma veel suhteliselt palju kasutan, on ka pivot point. Selle, sellest me räägime hiljem. Siis
Snapstuugl nagu inglise keel ei ole mul kõige parem küll. See on siis sidumispunkt, see on siis nõnda nimetatud sidumispunkt, mida saab siis seda me vaatame ka edaspidi, väga oluline asi, mida ma kasutan sidumispunktina. Töökäigus näitan ära erinevat variante ja üks angle snap tool tihti kasutatav, väga tihti kasutatav, vajutame selle alla ja seda on võimalik siis ka reguleerida. Kui me klikkame parema hiireklahviga, siis tuleb välja regulatsiooni variantid, millega me saame siis, milliste graadi kaupa me saame neid muuta. Mul on siin näiteks graadid 5 graadi. Nii. Milleks see oluline on? Seda ma näitan näks hiljem. Nii, mis veel on? See on võimalik siis mirror. Valime objekti. See on võimalik siis lihtsalt, millise telje kaudu võimalik teda siis peegeldusobjekti. Võtame siis, on võimalik siis kloonida, mitte kloonida, koopiat teha või instantsiga. Jälle räägin vähe hiljem. Mis on instants, mis on kloon, mis on koopia vahend nendel. Ütleme niimoodi. Siis algin. See on paljudele graafiliste programmide kasutajatele tuttav. Ma usun, seda mõttest vähem töökäigust räägime jälle hiljem. Nii, järgmine olulised asjad on just need siin. See on render, see on kõige viimane, kui seda tulete render. Ja siin on jälle kiirklahvid. See on siis kiirrenderdus. Näeme ära, mis meil siin tehtud on, millega ma olen hakkama saanud. Või siis render setup. Suhteliselt väga oluline. Nii, üks asi jäi mul siin vahele. See on oluline asja, on veel material editor. Ehk kiirklahviga M. Vajutame selle alla. Ja siia tuleb välja siis material editor, millega on siis võimalik panna paika erinevad materjalid, mida me kasutame objektidele. Nii, järgmine. Lähme üle, järgmine. Paremal pool asub selline menüüriva, mis siis siin oluline on. Siin sellega me saame siis teha mingisugused objekte, mida on ka võimalik siit ülevalt leiame siit. Great, sama, siit sama, great. Paljud asjad dubleerivad siin neid. Need on võimalik siis esiteks standard primitiivid, boksid, sfeer, kera, silinder, võimalik teha koonused. Nii, see on geosfeer, sama mis kera, kuid väheke erineva sisuga, nagu ütleme, tuub, ehk toru. Nii. Torus. Noh, selline ponšik. Püramiid. Teepott. Teepott ehk võiks öelda, see on siis logo T3D Maxist ainulaadne asi, mis on T3D Maxis kogu aeg. Ja plaan ehk põhi. See on siis põhi on. Nii, standard primitiivis võime extension primitiivi minna. Need on siis vähe nagu edasarendatud siis primitiivid, ütleme niimoodi. Hedra, chamfer box, chamfer, see on siis tehtud nii ja teeme tal need nagu faasid sisse, siin on võimalik faasidega teha nii. Ja muud seda võite ise jälgi otsida siis. Mida siin veel pärast body objekti me kasutad doors, uksed, windows, aknad, ne ei tea, üldiselt praktiliselt ei kasuta neid uksi ja aknad. Uksed ja aknad olen ise laadinud alla internetist erinevatest objektidest, tulevad kvaliteetsemad lihtsalt kui kasutada 3D Maxi oma uksi ja aknaid. Niimoodi ma muidugi võib siin teha see mingisuguse. See peaks nüüd mingisugune uks olema selline, nagu te näete.
ja võimalik siis ust on võimalik siis täpselt reguleerida kõrgust, laiust, võimalik palju ta siis lahti läheb, on võimalik avada, nagu näete. Teeme ukse lahti, panem kinni. On muidugi võimalik täielik kasutada, kui kellegi soovi on midagi lihtne. Siin on nii, mis meil siis veel edasi on? Great, mida kasutan? Shape, ehk liinid, spline'id. Suhteliselt oluline, seda me näitame pärast, kuidas me kasutame. Valgustid, fotomeetrik, mul on siin V-Rival selles, nii üleüldiselt. Ja kaamerat, standard kaamerat, mul on veel V-Rival kaamerat lisaks. Abistavad nagu objektid. No, praegu me hetkel neid ei kasuta. Ja süsteemid, mida me tõenäoliselt ka kasutasime, on kondid, igasugused päevavalgust ja muud. Praegu hetkel neid ei kasuta. Siis pivot punktidest me räägime täiesti eraldi. Suhteliselt jälle motion, kõik need. Sellest saab vähe, nagu mõningates asjades saab nagu vähe hiljem rääkida. Ja kui palju asju on olulised, väga huvitav. Aga hea küll, räägime veel midagi edasi. Üks asi, mida me kasutame, on ka modifikaatorid, nõnda nimetud modifikaatorid, mida me igapäevases töös kasutame. Me võtame mingi silindri, siit on võimalik siis teha tema raadiust, muuta näiteks suurust väikeks, kõik need asju, segmente rohkem vähem panna. Plus veel lisaks on võimalik kasutada ka modifikaatorite, erineva modifikaatoreid nendel. Modifikaatorid on tohutult palju, kuid ja igal ühel on oma oluline roll vahest nende objektide muutmisel. Praegu oleme tööd või näiteid toonud perspektiiv vaates. Tööd teeme ülevalt vaatel vasakult või paremal või ja selle jaoks, et mitte minna jälle tagasi sellisesse vaatesse, kus meil neli tükki on, me kasutame lihtsalt kiirklahve, näiteks T, tugev T, saame vaadata oma objekte ülevalt nii ja näha, mis mul siin üleval on objekte. Siin saab siis neid kas siis liigutada vastavalt nii, kuidas sul soovi on, vajadust on, kuhu sa tahad oma objekti panna, paigutada. Või siis võtame front, on siis näha, kus on meie objektid siis asuvad. Saame jälle neid vastavalt siis panna paika, et nad oleksid kas siis ühel joonel või nii edasi. Nüüd saab alati siis kontrollida. Või siis vasak. Sama juttu, me valime objekti või siis parem, selliti palju sul siin parem näiteks siin ja või siis bottom, vaatame põhja, no, tegelikult suht arva kasutan näiteks kui lage tahab panna midagi või siis kasutan bottomi, siis tugev P, perspektiiv vaade. Nii, see on mul siis perspektiiv vaatas, siis ma saan alati keerata neid nii. Ja mul on siin pandud ka paika üks kaamera, lihtsalt prooviks on ka kaamera vaade, ehk C. See on näha, kuidas kaamera näeb. Tavaliselt me renderdame kõik kaamera vaates. Ma ei ole kuulnud küll, et keegi viewport vaatas mingi topis või seda siin renderda. Kuna kaamera vaatas, me saame kaamerat reguleerida vastavalt sellele ja tõsta selle kvaliteeti nii, kuidas meil siis soovi on. Siis lõpetuseks siis veel selline asi, et millised kiirklahve me siis kasutasime. Alustame siis Q, see on objekti selekteerimise kiirklahv. Nii, järgmine, double V, move, see on liigutamise klahv, ütleme, E, keeramine, roteitimine, nagu nad nime, R, mastaapide muutmine suuremaks vähemaks. Ja lisaks veel mõned kiirklahvid,
peale nende objektide selekteerimise alt ja tuubel V. See on viewportidi ümberlülitamine. Siis T ehk top ülevalt vaade, L vasakult vaade, R paremalt vaade, F frontaalvaade, nõrk V bottom altvaade ja C kaameravaade. Kaameravaates, kui me läheme kaameravaatesse ja kui meil on mitu kaamerat, siis tavaliselt küsitakse, millist kaameravaadet me soovime. Hetkel on siis esimese õppetunni video teieni toodud. Loodame, et teile meeldis. Ja nagu te nägite, ei olnud see asi kui keeruline, täiesti võimalik selgeks saada. Järgmisel korral vaatame, kuidas on võimalik siis teha primitiivi, mida tähendab üldse primitiiv, kuidas on võimalik teha jooni, mis nendega edasi saab teha. Nii et kohtumiseni siis järgmisel videos.